Хӳтӗлев тумӗ, тӗрӗслев пункчӗ, карантин. Эрнекун Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑшкаркасси ялӗнче пурӑнакансен сехри хӑпрӗ тесен те йӑнӑш мар. Пӗр хуҫалӑхра сурӑх виллине тупнӑ. Телее, ку чӑн мар вӗрентӳ. Кунта тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем кӗтмен инкек сиксе тухсан ҫивӗч ыйтӑва кӗске вӑхӑтра тивӗҫлӗн татса пама пултарнине тӗрӗслерӗҫ. Вӗренӗве хутшӑнакансен умне ҫивӗч ыйту лартнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кашаркасси ялӗнчи ҫак хуҫалӑхра вилнӗ сурӑх ханшатра чирӗ пуррине палӑртнӑ иккен. Инфекцие сарӑлма парас мар тӗлӗшпе ҫак хуҫалӑха тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем килнӗ. Вӗсем паян тӗрлӗ хӑнӑхтару урлӑ тухса хӑйсене чӑнлӑхри евӗрех тытса тӗрӗслев урлӑ тухӗҫ. Пушар хуралҫисен, медицина, ветеринари ӗҫченӗсен, выльӑх-чӗрлӗхе хӳтӗлекен ушкӑн хастарӗсен пӗр тӗллев – шатра чирне тата ҫак инфекци ернӗ сурӑха тӗп тӑвасси. Вӗренӳ пулсан та пӗтӗмпех чӑнлӑхри евӗр. Акӑ, сӑмахран, чир тупнине пӗлсенех ялта тата ун тавра карантин йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та килен-каяна тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ, ятарлӑ журналта ҫыраҫҫӗ, транспорта вара дезинфекци тӑваҫҫӗ. Сурӑхӑн шатра чирне тупнӑ хушма хуҫалӑх ҫывӑхӗнче тӗрлӗ техника вырнаҫтарнӑ. Служба ӗҫченӗсене регистрацилесе ятарлӑ шӗвексемпе дезинфекци туса кӗртеҫҫӗ. Чи малтанах сурӑх ӗлкине ветеринарсем пӑхса тишкерсе анализсем илчӗҫ, унтан вара ятарлӑ вырӑна илсе тухса тӗп турӗҫ. Эпир вилнӗ сурӑхӑн анализне илсе ятӑмӑр. Унта питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Анализ илнӗ хыҫҫӑн дезинфекци тумалла. Кайран ҫав анализа эпир ветеринари лабораторине ӑсатрӑмӑр. Эпир хамӑр тивӗҫе лайӑх пурнӑҫланӑ тесе шутлатпӑр. Вӗренӗвӗн кашни тапхӑрне Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ертӳҫин ҫумӗ Николай Харитонов сӑнарӗ. Хушма ыйтусем парса вӑл специалистсен пӗлӗвне те тӗрӗслерӗ. Ман шутпа, эпир хамӑртан мӗн килнине паян пӗтӗмпех пурнӑҫларӑмӑр тесе шутлатӑп. Мӗне, конечно, пурӑнан пурнӑҫра кӑм пек япаласем сиксе ан чухчӑр, пирӗн яланах эпизод енчен лайӑх пултӑр. Но ҫавӑнпа эпир ҫавӑн пек пултӑр тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Сурӑхсен шатра чирӗ ҫынна ермест, хуҫалӑха вара вӑл пысӑк шар кӑтартма пултарать. Ҫак вируса кӑҫал Дагестан Республикинче тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре вӑл ҫук. Апла пулин те ветеринари ӗҫченӗсен кирек мӗнле лару-тӑрӑва та хатӗр пулмаллине палӑртрӗҫ вӗренӗве пӗтӗмлетнӗ май. Ҫӗрпӳ районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Игорь Зверев.